Tam sim no muab coj los nqis peev, coj nqis peev ces mus rau saib tom hnab kab paus. Ces qhov no tshuav 24 no thiab qhov 23 hauv no ces yog muab cav khuj. Ces qhov puas tas uas 30 ntawd ces yog rho tawm yoj siv na. Ces tsam no mus rau qhov no, ces mus rau swb saum toj, rau kab no, kab, nias pais saum tus lub xom pais, ces yog lawm, nias rau kab sab tod, kab sab tod no, ces sau rau na, ua tsis tau yog, mus rau kab es, mus rau tom no thim rov qab tsis yog lawm, mus rau qhov tom no, SF, ces pais rau hoob thib ob, hoob thib peb sam, hoob thib peb, ces rau es sau rau na, sau es, sau rau hauv no kab hauv qab, 23 rau, sau 23 rau, 23 cuv, 23 cuv yim, cuv yim caum, yim caum es dab tsi, 85 kiag, 85, cuv 85 kiag, puas laib? Pais nias kab daj, tsis laib ces rau 80 xwb. Pais, laib ces pais rau ntxiv. Xyov yog li cas li os. Rau dua, rau dua. Rau lab hav, rau lab hav kom thwj thwj thiaj li laib na. Ok, rau lab hav tag ces mus lawm. Ces laib lawm thiab no. Ces thim los rau tom hnab kab paus saib. Saib mus ntxiv saib. Tshuav no nyaj txaus kawg os, ces pais rau, pais swb los hauv qab. Ces qhov nyiaj puag ta los txog saum no lawm, qhov nyiaj puag ta los txog no na. Ces tau me nws tsis tau xum nres na. Swb mus ntxiv saib. Los hauv, los hauv. Nws tsis tau tawm tuaj. Mus rov qab mus rau tom no. Tsis tau, rov qab mus rau tom hnab kab paus lauj. Ces swb lawm. Tau lawm. Tawm hauv no ces yog laib na, ces muab coj los mus nqis peev ntxiv mus rau qhov kam nplais. Ces mus rau qhov 156 ko, nias tus lub xom, ces nias rau qhov sab las pas kas tod. Ces rau es, rau no, sau 2.9, 2.99 ntawm qhov no, tus leb, saib tus leb no. Cov nias tsis raug ne. Cuaj cuaj, cuaj cuaj, cuaj cuaj cuaj, plaub, sau, tsib xya tsib, tsib xya tsib, ces nias rau kab daj daj pais. Ces mus ntxiv thiab yis ncas hauv. Ces lawv muab ib hnub no koj yog 0.01 no na. Ces nias rau qhov, rau lab hav rau pais. Thab zoo kov. Rau lab hav tag ces pais. Ces xam nres lawm ces laib na, tos ib me pliag. Yog tias nws dhia tau lawm no ces nws yuav los tshwm rau, nws tshwm yam no na. Ces qhov saum no lawm, ces pais rau. Ces nws los ntxiv rau qhov 56 ko. Ces nws pawv lawm, ces mus saib tom ho puas tau tshwm. Swb saud lawm. Laib lawm. Tam sim no koj qhov nyiaj nqis peev yog 203 ne. Ces laib na, kev nqis peev ces nqis ib yam no, yog muaj tsis txog li 100 ntawd ces nqis ib yam li no na. Ces tam sim no los pais yuav rho qhov uas nyob rau tom hnab kab paus uas yog 30 dua ntawm no. Ces hnub no kuv qhia nej, daim video no kuv qhia nej txog li no. Yog tias leej twg xav paub txog lub lag luam ntawm no thiab sau ntawv rau kuv tus lej xov tooj 78236 889.